Tarihin en büyük yangınını duymuş muydun? 8 Ekim 1871. Amerika'nın Peshtigo adında küçük bir kasabasında bir kıvılcım kuraklıkla birleşti ve ardından gelen rüzgarla birlikte bir cehennem doğdu. Oluşan şey bir yangın fırtınasıydı. Saniyede 160 kilometre hızla dönen ve içi tamamen ateşlerle dolu bir hortum. 2500'den fazla insanın öldüğü tahmin ediliyor. 490 bin hektar orman kül oldu. Bu ölçü ne kadar mı? Neredeyse İstanbul'un 100 ölçümü kadar. Bazı felaketler öyle büyüktür ki unutulması bile ikinci bir trajedidir.